Keriç köprüni qapattılar ve ava telükesini ilân ettiler. İşğalciler Qırımğa kütleviy roket ücümini toqtatqanını bildirdi. Öyle vaqıtlarında Qırımnıñ ğarbiy taraflarından ve şimalinden bir qaç Storm Shadow ve Skalp seyir füzesi yaqınlaşqanını ayttılar. İşğalci matbuat vastaları ava savunma sistemleriniñ çalışqanını, Qara deñiz ve Hersonnıñ sol tarafında roketlerniñ tüşürilgenini bildirdi. Bundan ğayrı, işğalci akimiyet iç bir tafsilâtlı malümat açıqlamadı, tek ücüm etilgen yerlerni videoğa çekkenlerni apishanenen qorquta. Hatırlatam ki, bundan evel Qırımdaki işğalcilerge kütleviy saldırı 31 avgustta kerçekleşken edi, o vaqıt bir qaç seyir roketi Aqyar yaqınlarındaki Belbek ava limanını urdı. Ukraina Silâlı quvetleriniñ resmiy malümatlarına köre, komutanlıq merkezi zarar kördi. Neticede bu duşmannıñ taktik uçucılığı idaresini zorlaştırdı. Rus quvetçileri qırımlı İlyas Muslimovnıñ Yedi Quyu qasabasındaki evine tintüvnen basıp kirdi. Qırım birdemliginiñ malümatlarına köre, avtomatlı bir qaç quvetçi evge saat beşte basıp kirdi, ev saibini yerge yatırdı ve onıñ sanki dersiñ terrorist olğanını ve Rusiye cenkini desteklemegenini bildirgen vesiqalar kösterdiler. Muslimovnıñ sözlerine köre, onda Rusiyede yasaqlanğan teşkilâtlarda iştirak etip etmegenini ve Qırımtatar Milliy Meclisinen alâqası olıp olmağanını sordılar. İşğalciler İslâm Muslimovnı sorğuğa çekse de, işğalci Keriçniñ FSB bölügine oğlu, futbol idmancısı Asan Muslimovnı alıp kettiler. До дружини грубо ставився військовий з автоматом. Вона мала молитися, їй не дозволили це зробити. У результаті забрали сина. Я їм кажу: а що ж ви мене не забираєте? Вони відповіли: ми поговоримо і відпустимо. У стресовому стані підскочив тиск у мене. Приїхала швидка, зробили уколи, надали допомогу. Bir qaç vaqıt keçken soñra Asan Muslimovnı Keriçniñ FSB idaresi bölüginden yibergenleri belli oldı. Qırım birdemliginiñ bildirgenine köre, evge o, özü qaytmaq mecburiyetinde edi. Qayd etmeli ki, Asan Muslimov Qızıltaş Bağçasaray futbol klubınıñ azası edi, bu klubnıñ saibi ise ihanetçi Albert Kurşutov. 2019 senesi tecavuzcınıñ propagandası içün bu futbol taqımnı İstanbulda ötkerilgen Küçük Çekmece cemiyet matçında qullandılar. Diger taqım İstanbulsport Qırım ihanetçilerinen oynamağa red etti. İşğalcilerniñ Asan Muslimovge qarşı bir şikâyeti barmı daa belli degil. 20 FPV dronı Qırım ücümcileri aldı. Bu Qırım cebesi teşebbüsiniñ 1000 dron leyhasınıñ bir parçasıdır. 48-nci ücüm taburı içün berilgen bu dronlar 7 kilometr boyunca 1,5 kilogramm patlayıcı taşıy bile. Askerlerniñ aytqanına köre, böyle dronlar pek kerek, amma tek bir kere qullanıla bilgeni içün er daim olarğa ihtiyac mevcut. Bir taburğa aylıq eñ azından 500 böyle dron kerek. Qırım cebesi teşebbüsiniñ koordinatorlarından biri Lenur Mambet degenine köre, 48-nci ücüm taburı Cenübiy cebede kerekli olğan bir qaç qayıq da aldı. У нас ще є декілька різноманітних проєктів, і отже, ми, як тільки в нас з'являється можливість щось там чимось допомогти нашим військовим, ми одразу допомагаємо. І ми допомагаємо не лише то, що, наприклад, у нас з'явилось, но і ми отримуємо також запити від них, що саме їм потрібно сьогодні, тому що постійно змінюються якісь потреби. Aqyarda ruslarnıñ Karaib deñizden hırsızlağan yahtanı taptılar. Daa 2019 senesi rusiyeli turistler Antigua ve Barbuda adalarında raatlanğan edi. Anda 300 biñ dollar fiyatında olğan yahtanı hırsızlap işğal etilgen Qırımğa alıp kettiler. Aynı laf nomerlerini deñiştirip yañıdan qayd ettiler. Bir qaç vaqıttan soñra hırsızlanğan maldan para qazanmağa niyetlendiler. Bunıñ içün Qırım ve atta Türkiye yalıları boyunca turistik ziyaretlerni teşkil ettiler. Bir. qaç kün evelsi işğalci sıñırcılar yahtanı tutıp, beş yıldan berli Aqyar limanında bulunğan bu qayıqnıñ hırsızlanğan olğanını añladı. 8 million ruble para cezası berdiler ve endiden malnıñ qanunsızca qanuniyleştirilüvini tedqiq eteler. Malüm olğanı üzre, bir afta evelsi işğalci sıñırcılar 1990 senesine ait Bentley Turbo arabasını Rusiyeniñ bütçesi içün çekip aldı. Bu arabanı da 2015 senesi Amerikanıñ Massaçusets ştatından ketirdiler. Bir qaç vaqıt soñra araba saibi ketti, emanet etkeni kişi ise vergi tölemege red etti.